county ya Kisii asitokomanyigwa inga egati ya MCA kurwa ase county eyo ya Kisii anene abo bagendete koba bakogikiria obokoreri bo mugabana we county ya Kisii Arati asentundende banyareko bagwesokia bakoragwa no MCA anene bwegodi ya Bukimonge bakoragwa amono mwa MCA bwegodi ya Bukimonge amusunderi banyareko bagwesokia na kumugania omugabana Arati nyareko bagwesokia tenene na koerera anene amagendera nyareko bakora magega yere gosoa bisiasu mwaka oyomo onyareko bagogoita bagukwana mane chinyumba cyuburaria nigaba MCA uboigo banyareko babakomomochia Arati ase engwana nyarete ko bakobwatu kachinga cyumurayi bwense rutanyarete ko bagwikirane me county ya Kisii buna obisi ya yeni wanyareko bagekwaga cha ebirasi bya ECDE ibatabire ngama minja ntari yagenderete anene ase chiskuru au igoro yamangana toigure mugabana kuna kwana seria particularly as Minister Asivere the president ya Jamusocho nekera address to the media houses moisonde igoro yesterday as the county government ande tuire bageri gatosabo mugabana wito ate ko ngaina abantu baito asengenjo intubune assembly na gari stoko wakilisha abantu baito ECD classes inchio chiagachi igento toko musabo mugabana anyare ko to list ya ECD classrooms 128 per ward and per constituency a bid ye tende ri arwetwe yo kwagacha ECD classes ichi igento kenda to ne chibesa inenge chi atumengete so kwagacha ECD classes 128 igento kende toko musaba ato ningo bwete tende yo kwagacha classrooms ichi ECD omo elipyo mugaba no tebirga tebanga the last regime eyarenge kwagacha birasi kinda cy'abantu bono nintu to kumuboli ngagabana takwagacha ECD classes mutume inchu physically agachira abantu baito ECD classes on the ground form chechi basari nchira ndasi chiwodi cheito school cheito kwigurikire school kwigurikire next month abana bagende school na muma yataba iboli bayitomba cyandegete utogere kumusaba abantu bari bori turiga aso kichi basari chi form chechi basari before the end of this month abana ba apply so that by the return next month chibesa jira so school abana bayitomba ende school basari ikiana na mumanyete obutakatu bwatu gusiyo baba namona ekero tagete chi form chi basari before the end of the month tagete ko very clear ko teba ngatari chi ward chonzi jia gorera chipa so as much as ya ko teba ngokore 200 kilometers abonta gete ko teba for example ntubwate chi ward chini tabwate even a single road ona say 200 kilometers sigurera we don't understand chipara chinde wa ongoing roads bari ba gorete bagatigera njira igonto tagete abe very clear erinde to rega nuna bando to kumurwanise sabanga chipari chiga ae aba contract abaruko nabangina nabarubu amaisa abo nubo gimako akongirega bayenyorere to kumuburi buna to kuburiga ototabenga ngumurwana intu nturi kurwana intu gasi ito no basait na gukwanira abana inti bari batutumira bari atebeti bagakora public assistance insari bakabeke ibintu byabo.